Wel, tur mucha tin derecho riba enseñansa y pa por logra cumpli cu esaki, un bon lugar pa duna les aden tambe ta esencial. Diferente scol rond di nos isla ta hayando nan debido mantencion, den cual varios scol den nos centro di ciudad ya caba a keda completa cu un renovacion. Un scol na riba lista pa keda renoba ta Colegio Frère Bonifacius, cu pa algun aña caba a ta abandona y abandona e edificio aki, como cu esaki no ta apto ni sigur mas pa duna les. Well, awor aña aden aña afo ainda e edificio ta para di mesun cos sin haya e atencion por instancia necesario, pero en bes di ta birando un cas pa choler. Nos colega Speed Andrade a bay na e sitio y a file e siguiente reportahe. Colega, un biaha mas, danki pa pase. Awe nos ta para aki net poco pariba di Scol Frère Bonifacius. Di con pasobra scol aki, e dia aki a cuminsa bin den noticia. No noticia nan positivo, pero noticia nan kisas no positivo. Noticia nan malo, caminda cu anochi polis nan ta wordo pidi pa presenta aki na scol aki, di con pasobra awor nan a cuminsa bira doño di propiedad aki. Mientras cu tin diferencia di opinion ariba futuro di scol aki, e nan si ta haciendo bon uso di dje. Anto, scol aki ta para mei di algun scol, manera Rosario College, totalmente renoba, La Salle College, totalmente renoba, St. Dominicus College, totalmente renoba. Anto, scol aki cu ta propiedad di bisdom, awor aki tin un diferencia di kisas no un problema grandi, pero mester sinta na mesa pa atende cu un diferencia cu por tin pa motibo cu e scol aki, manera cu ta aki, no por wordo renoba mas. E mester wordo basha totalmente, pero na mes momento mester bisa cu tin un demanda pa espacio y loke tin aki na tereno kisas lo no ta suficiente pa cumpli cu e demanda cu tin. Kisas bo pone un cantidad di klas ariba e tereno aki, pero espacio pa mucha nan tene recreo, move riba speelplaats, no ta bay keda suficiente y tin hopi mucha cu banda cu mester por yega na scol aki pa por haya les of den area aki. Aparentemente, tin un grupo di bisdom of esnan cu ta maneha scol cu ta insisti cu nan kier keda akinan. Di otro banda, mirando e demanda cu tin pa espacio, gobierno dispuesto pa cuminsa un scol, pero un otro area no mucho leu di aki, pero cu mas espacio pa por acomoda tur muchanan cu mester por haya les den e nivel aki. Pues, un situacion cu kisas mester di atencion, pero mientras esaki ta sucede, tin security aki ta cuida lugar. Mi no sa si nan ta traha 24 ora pa dia, pero sigur ayera nochi ta tin akinan autoridad cu a bin saca cholernan for di aki den. Anto ora cu nos cana mei di klas nan aki, anto mira loke tin den klas nan aki, ta duna un indicacion cu cholernan a hasi e scol aki nan lugar di drumi. Paña y cholernan masculino y femenino, homber y muher nan choler, ta frecuenta aki den pasobra paña di muher y paña di homber, ta loke ta wordo haya, y tambe un cantidad di lighter, suciedad, pipanan, baking soda, tur cos cu ta atributo pa uso di droga, ta loke ta wordo haya den e localidad nan den klasnan cu antes tabata duna les. Un scol cu tabata St. Dominicus College, Kleine Kant. Scol cu ami a bishita den 1, 2 y 3 scol bas, 3 klas basico y despues bay Grote Kant, cu awe a keda St. Dominicus College y esey ta vierde, vijfde y zesde klas di scol basico. Kiermen akinan, caminda tabata Kleine Kant di St. Dominicus, cu awe ta wordo yama Scol Frère Bonifacius, ta un desaster y cu mester di atencion. Mi ta spera cu e partidonan, den caso aki Minister di Enseñansa, Gobierno y tambe bisdom, entre otro, Monseñor Luis Seco, nan por sinta hunto y yega na un solucion pa e problema aki. Pasobra, mientras tanto cu esaki ta cana asina aki, scol aki tambe bira un problema pa henter e area, mei di un cantidad di scol cu gobierno a renoba ultimo 4 aña cu ta tras di lomba. O camarógrafo Richard Vidal, ami ta Nalo Andrade pa ATV. Colega, danki, back pa studio. E scol basico completo a muda pa un edificio temporario den espera pa e scol keda renoba y mayornan a keda avisa cu esaki lo tin un duracion di mas o menos 4 aña, di cual ya caba basta tempo a pasa sin cu nada a pasa cu e edificio di scol. Ta spera cu pronto lo por yega na un solucion pa bon di e alumnonan mes.